Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah pengajian kitab Al-Hikam yang saya muliakan, mari kita buka pengajian ini dengan bacaan suratul Fatihah. Semoga apa yang kita lakukan ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa kulli niyatin sholihah wa ila ma nawabi salafunas sholihun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumina fid dharain amin. Mata alamaka iqbalun nasi alaika au tawajjuhuhum bidzammi ilaika farji ila ilmillahi fika fa in kana la yaqna'uka ilmuhu fa musibatuka bi adami qina'atika bi ilmihi asyaddu min musibatika bi wujudil adza minhum. Mata alamaka arikalane ngelarani ka ing sira iqbalun nasi apa madhepe manusa alaika ing atase sira au tawajjuhuhum utawa madhepe manusa bidzammi kelawan nyela menghina ilaika maring sira farji mongko baliya sira ila ilmillahi maring ilmune Allah fika ing dalem sira fa ing kana mongko lamun ana layakna uka ora nyukupi ora nrimakno ka ing sira apa ilmuhu ilmune Allah fa musibatuka mongko utawi musibah sira bi adami kinaatika kelawan ora anane nrimo sira bi ilmihi kelawan ilmune Allah asyaddu iku luwih banget min musibatika tinimbang saking musibah sira biwujudil adza kelawan anane piloro minhum saking annas. Mata alamaka iqbalun nasi alaika au tawajjuhum bidzammi ilaika farji ila ilmillahi fika. Jadi mata alamaka iqbalun nasi alaika, ketika karena suatu keputusan, ketika karena satu pilihan sikap menjadikan orang lain mengkritik kamu, menghina kamu, tenang saja. Terus Al-Hikam, tenang saja. Farji ila ilmillahi fika. Kembalikan saja pada pandangan Allah terhadap dirimu. Jadi jenengan nek karena satu tindakan, karena satu pilihan, karena satu keputusan terus dikritik banyak orang, dari kanan, dari kiri, kabeh ngeritik, bahkan ada yang mencaci, ada yang menghina. Kamu ndak usah bingung, kamu tenang saja. Yang penting kembalikan standarmu, kembalikan keyakinanmu pada penilaian Allah terhadap dirimu. Jadi cara gampangane ngono. Aku dikritik ini napa kiri kanan, kabeh ngritik aku, kabeh mencela aku.
Tapi kira-kira menurut Allah itu bagaimana? Apa yang saya lakukan ini benar atau tidak? Menurut Allah. Nek menurut Allah, menurut syariat agama, napa sing jenengan putusno niku kok wis bener? Jenengan mboten usah napa galau, mboten usah istilahnya bingung karena kritikan orang di sekitar Anda. Jadi mata alamaka ikbalun nasi alaika au tawajjuhum bidzammi ilaika farji ila ilmillahi fika. Kembalikan pada penilaian Allah terhadap dirimu. Niku sing penting. Jadi menungso niku sing penting kan bagaimana hubungannya dia dengan Allah. Kan niku. Engko nek niku wis gampangane wis sae, sudah bagus, yang lain itu mengikuti. Jadi yang sampean jadikan standar pegangan utama itu adalah penilaiannya Allah, penilaiannya agama terhadap keputusan Anda. Jangan dikritik kanan, oh keliru, dari iki keliru, sampean bingung nanti. Ya. Jadi kalau karena suatu keputusan, karena satu pilihan sikap, kok Anda mendapat hantaman dari kiri kanan, baik berupa kritik, berupa celaan, bidzammi alaika, berupa celaan, bahkan mungkin berupa hinaan, Anda tidak usah galau, Anda tidak usah bingung, kembalikan saja semuanya pada penilaian Allah terhadap diri Anda. Tapi kalau penilaian Allah terhadap diri Anda tidak cukup Anda jadikan sebagai pegangan, itu yang malah lebih parah itu. Jadi nek jenengan ora cukup ya, dengan penilaiannya Allah terhadap diri Anda, ya, justru itu musibah yang inti itu. Nah, itu yang dimaksud fa in kana la yaknauka ilmuhu fa musibatuka bi adami kina atika bi ilmihi asyaddu min musibatika bi wujudil adza minhum. Wah, tapi jare wong iko ngene kok, jare wong iki ngene kok. Ndak apa-apa, yang penting dalam pandangan Allah itu kira-kira kamu bagaimana? Tindakanmu itu benar atau salah? Kalau benar ya tidak peduli kritikan atau protes atau bahkan hinaan dari orang lain. Tapi kalau penilaian Allah tidak cukup, justru itu yang musibah utama itu seperti itu. Ya. Jadi standarnya yang harus jenengan jadikan sebagai pegangan utama itu kira-kira menurut pangeranku tindakanku ini bener atau gak sih. Jenengan renungan sendiri. Nek wis jenengan yakin kalau tindakan jenengan, keputusane sampean itu wis pas, tidak menyalahi aturan agama, lanjut saja, lanjut saja. Tidak peduli kritikan kiri dan kanan. Soalnya kadang-kadang wong kritik itu ya memang hobinya mengkritik. Kadang-kadang oh enggak, aku kritik itu membangun, ini dalam rangka membangun. Kadang-kadang ngoten. Cuma yang lebih sering itu kritik itu kadang-kadang ingin menunjukkan bahwa dia, si pengkritik itu lebih pandai daripada yang dikritik. Kadang-kadang gitu. Ono sing luwih parah maneh, mengkritik dengan niat menjatuhkan yang dikritik. Oh, itu biasanya mengkritik di depan orang banyak. Soalnya kalau memang benar-benar ingin mengkritik dan ada semangat
mendandani, merekonstruksi itu biasanya menghindari kritik yang kira-kira membuat objek yang dikritik, orang yang dikritik itu istilahnya terluka harga dirinya. Nang ngarepe wong akeh terus dikritik entek-entekan itu kan ya wis gak membangun lagi, Pak nggih. Itu sudah menjatuhkan. Bukan kritik konstruktif tapi destruktif kan. Jadi kalam hikmah ini ada hubungannya dengan kalam hikmah yang sudah lalu, yaitu ghayyib nadharul khalqi ilaika binadharillahi ilaika wa ghib an iqbalihim alaika biwujudi iqbalihi alaika. Hilangkan keinginan untuk diperhatikan orang lain, cukup diperhatikan Allah. Ghayyib nadharul khalqi ilaika binadharillahi ilaika. Jadi perasaan bahwa segala gerak-gerik panjenengan sudah diperhatikan Allah itu sudah cukup. Sudah cukup untuk menjadi semacam barikade, semacam aturan atau norma-norma yang harus jenengan patuhi. Jadi gak nunggu pandangane, penilaiane wong liya. Cukup penilaiannya Allah. Ini senada dengan ini ya. Jadi kalau karena suatu keputusan, karena suatu pilihan, apalagi jenengan mungkin jadi tokoh atau jadi pimpinan satu organisasi, terus wis rapat wis suwe, terus wis diputuskan, tetap ada yang mengkritik kiri kanan, itu enggak apa-apa. Kembalikan saja semuanya pada standar agama, pada penilaiannya Allah. Kira-kira keputusanku ini nyalai aturan agama gak? Nek wis gak, ya jalan mawon, jalan mawon. Tidak usah begitu menghiraukan protes atau kritikan orang lain. Soalnya nek nuruti protese manusa niku mboten enten bare, Pak. Mboten enten bare. Jangankan sampean melakukan satu tindakan, jangankan sampean mengambil keputusan. Sampean meneng nang omah iki lho, mesti ana sing ngritik. Mesti ana sing ngritik. Meneng tok wis aku mau kumpul wong, wis tak meneng nang omah. Itu ndak mungkin lepas dari kritik itu. Mesti ana wong gak gelem kumpul wong. Mesti ana sing ngono. Jadi dikritik orang, dicela orang itu satu keniscayaan, Pak. Gak iso dihindari ini. Gak iso dihindari. Jadi jenengan masuk berusaha, aku tak berusaha, orang ono sing ngritik blas. Kabeh wong seneng aku. Wah, niku satu hal yang mustahil. Jadi istilah Al-Hikam, ridhon nas ghayatun la tudrak. Disenengi kabeh wong iku cita-cita sing gak mungkin tercapai. Gak mungkin tercapai. Di dunia ini kan penuh dengan pilihan-pilihan, yang mana setiap pilihan itu pasti berisiko. Ya. Kita niku kan nek diangen-angen kan kayak hakim. Cuma hakim terhadap diri kita sendiri. Engko nek aku mutusno iki, resikone ya wong iki gak seneng. Sing ngono wis mesti ana. Nek aku mutusno iki, wong iki gak seneng. Ya gitu. Ndak ada yang aku tak ngambil keputusan ini. Ini semua orang setuju, mboten enten niku. Semua orang setuju mboten enten. Pasti ada pro dan kontra. Bahkan untuk masalah yang sepele sekalipun. Jadi kalam hikmah ini memberi kita satu strategi psikologis, satu strategi rohani bagaimana sikap kita ketika menghadapi kritikan, protes,
atau bahkan celaan dari orang lain. Jadi nek nurut Al-Hikam, kowe nek dikritik wong, kowe nek dicela wong, gak apa-apa. Balekno wae nang penilaiane Gusti Allah nang awakmu. Nek awakmu yakin penilaiane Gusti Allah iku wis pas, ya, dalam arti tidak melanggar syariat, lanjut saja, lanjut saja. Kados Imam Ahmad bin Hambal itu kan dalam salah satu riwayat pernah diundang tonggone, diceluk tonggone seorang pemuda. Wahai Imam Ahmad, tolong ke rumah saya sebentar, ada perlunya. Diparani, tok ngarep lawang wis diusir malih. Lah apa mrene? Sampean balik ae. Nggih balik. Ndak berubah sama sekali ekspresi wajahnya. Sesuke dikono malih, Pak. Imam Ahmad, tolong ke rumah saya, ada perlunya. Diparani, di ngotenake malih. Lah apa mrene sampean? Mulih kono, balik malih. Jadi ndak kecewa sama sekali, sampai 3 kali. Akhirnya sing ngotenaken niku wau penasaran. Imam Ahmad, sampean tak kono kok gak ngamuk, gak tersinggung. Loh, saya itu kontrak hati saya itu dengan Allah, dengan Rasulullah. Gusti Allah dawuh, Kanjeng Nabi dawuh, nek diundang tangga ora ana udzur, ya teko. Aku ya teko. Teko wis. Jadi saya senang saja bisa menjalankan perintahnya Allah, yaitu nekani undangane tangga. Aku wis teko, mbok kongkon mulih, ya mulih aku. Wong sampean kongkon mulih, sampean sing di omah. Jadi saya ndak punya urusan dengan sampean. Saya ndak punya urusan dengan sampean. Kontrak hati saya itu dengan Allah, dengan Rasulullah. Nah, itu perlunya memperkecil kontrak hati ini jenengan dengan sesama makhluk, dengan orang lain. Ya gak apa-apa hubungan jenengan atau kontrak hati ini jenengan karo makhluk. Cuma yang utama ini gampangane dikuati dhisik. Niku nek Imam Ahmad bin Hambal. Berhubung kula kalian jenengan mboten Imam Ahmad bin Hambal, Pak. Pisan ngono wis. Jarine ngongkon teko, dikongkon mulih, mesti ngono, Pak. Itu belum 2 kali. Diundang pisan ngono terus teko. Terus wis aku gak butuh kok. Mau ngundang, saiki ngomong ngono. Wah, wis ngamuk, Pak. Cara kula jenengan ngamuk. Kok ngamuk, Pak? Ya, tapi nggih mboten napa-napa wong mboten Imam Ahmad bin Hambal. Kalau pernyataannya Imam Syafi'i itu man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asaa ilaika faqad atlaqaka, kan ngoten nggih. Wong iku nek apik karo awakmu, iku padha karo nyancang awakmu. Orang ketika berbuat baik pada dirimu itu sama dengan mengikat dirimu, mengikat hati ini sampean. Tapi waman asaa ilaika faqad atlaqaka. Orang kalau membenci dirimu berarti membebaskanmu. Wong nek geding itu kan gak mungkin utang, Pak. Gak mungkin utang, gak mungkin nyilih mobil, kan gak mungkin. Wong geding. Malah realitas menunjukkan wong sing biasa mempersulit sampean itu ya orang-orang yang seneng sampean. Yo. Sampean melaku atau sepedaan. Ana wong sing sampean sing seneng nang sampean, sing jasane akeh nang sampean. Mesti sampean serba ewuh pekewuh. Wah,
waduh, mlaku rek, ditawani. Kula bonceng nggih, semacam-macam. Tapi nek orang itu geding karo jenengan, wah wis kate amit, Pak. Wis bablas ae. Jadi kita nggak punya beban psikologis. Sebab sudah menjadi tabiat hati itu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Hatine menungso niku didesain oleh Allah, nggih, ditabiatkan oleh Allah menyukai kebaikan, menyukai orang yang berbuat baik padanya. Niku wis tabiate ati, Pak. Dan membenci orang yang berbuat jahat padanya. Jadi jubilatil qulub ala hubbiman ahsana ilaiha. Teng kitab Nasoihul Ibad niku wonten wa bughdiman asaa ilaiha. Hati itu didesain oleh Allah mencintai orang yang berbuat baik pada hati tersebut. Jadi jenengan nek diapii wong itu mesti merasa terikat, Pak. Merasa terikat. Tapi nek di gedingi wong, dikritik wong, wah bebas sampean. Duwe gawe ya gak ada ngundang. Enggak beban wong digedingi, Pak. Jadi terus sampean duwe gawe orang ngundang ngono perasaane jenengan wis damai-damai mawon. Tapi nek koncone akrab atau wong sing seneng apalagi orang yang jasanya banyak terhadap sampean, walah nek gak ngundang sungkan kabeh, Pak. Gak ngundang sungkan kabeh, terus ketemu nang dalan ngono duwe gawe gak ngundang wis. Jadi itu nasihatnya Imam Syafi'i menghadapi orang-orang. Nek ana wong seneng awakmu, itu berarti wong iku ngikat awakmu. Nek ana wong gedhe awakmu, berarti dia membebaskan dirimu. Sampai ada penulis barat itu menulis buku How make anyone do anything, buku bahasa Inggris nih, okay? Itu trik-trik psikologis, ya, trik-trik kejiwaan, cara menyuruh orang lain melakukan sesuatu. Itu ada satu bab, kalau dirimu dimintai tolong, ya, atau diminta sesuatu oleh orang yang kamu senangi dan kamu tidak bisa melakukannya, itu kan ono perasaan mboten enak to, Pak. Mesti nang ati kan gak enak. Dadi kula umpamane nggih akrab kali jenengan. Terus utang duit. Jenengan mboten saged ngutangi. Itu kan atine gak enak kabeh, kan ngoten. Carane ngobati kayak apa? Wonten niku nggih. Carane ngobati, cek sampean niku atine gak terlalu boten kepenak, sampean mintalah sesuatu pada orang itu yang kira-kira dia tidak bisa melakukannya. Engko nang atine jenengan nak lega. Oh impas. Dek njaluk utang aku gak iso. Aku njaluk ini dek ya gak iso. Tadi impas. Nek gak ngono sampean merasa terbebani. Teng sarah niki nggih dijelasaken Kanjeng Nabi dawuh, kowe nek diapiki wong iku sak iso-iso ya mukafaah. Mukafaah ku bales. Biasanya tetangganya mengantar makanan misalnya. Ya sesekali ya mengantar balik makanan. Tapi nek gak iso, jarene Kanjeng Nabi, kowe nek gak iso bales kebaikannya, dongakno sing apik. Wong iku dongakno sing apik. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu dari hadis ini itu pakar kejiwaan yang jos, pakar kejiwaan yang hebat. Soalnya wong ku nek dijaluki wong sing seneng dekne,
kok ora iso nglakoni, iku atine gak enak kabeh, Pak. Nang ati gak enak kabeh. Sungkan rek nyilih dhuwit aku pas gak iso nyilih. Lah iku nek numpuk terus, Pak, dadi penyakit kok. Nek numpuk terus dadi penyakit. Carane napa? Ya niku wau. Nek dawuh Kanjeng Nabi, sampean sak iso-iso ya bales. Sak iso ya bales. Nek gak iso bales, ya dongakno sing apik. Niku nek jenengan mendapat kebaikan dari orang lain. Tapi nek jenengan dimintai tolong orang lain kok ndak bisa melakukannya, kok atine sampean kok gak enak terus, ya wis pisan-pisan jaluk tulung wong iku sing kira-kira ora iso. Engko lak nang atiku impas. Oh aku gak duwe beban moral. Itu penting, Pak, untuk menerapi kejiwaan. Jadi itu mata alamaka iqbalun nasi alaika au tawajjuhuhum bidzammi ilaika farji ila ilmillahi fika. Innama ajrol adha ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim arada ayyuz'ijaka an kulli syai'in hatta la yusghilaka anhu syai'un. Ini masih nyambung, ya. Innama ajro angin pemestine nglakokake sapa Allah al adha ing piloro ala aidihim ing atase tangan-tangane manusa kaila takuna supaya ora ana sapa sira iku sakinan anteng ilaihim maring manusa, maring wong liya. Nah niki cirine tiang wis bener-bener parek Gusti Allah itu, Pak. Jadi dalam setiap ungkapannya itu enggak pernah meninggalkan Allah, enggak pernah meninggalkan Allah. Kata Imam Ibnu Athaillah itu kan, innama ajrul adza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. Jadi ungkapannya mboten ngeten. Menusa iku elek nang awakmu, mboten ngoten. Tapi Gusti Allah ndadekno manusa elek nang awakmu. Kan beda, Pak. Beda. Jadi manusia itu objek. Itu cirine tiang kalau sudah wusul ngoten. Jadi kata Allah itu tidak pernah hilang dari ungkapannya. Jadi beda, Pak. Jenengan ngomong Pak, umpamanya ya, Pak Budi itu kaya, dengan Allah menjadikan Pak Budi kaya, nah, itu beda ya. Jadi tauhidnya itu tidak luntur. Jadi innama ajrol adza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. Kenapa Allah menjadikan orang lain itu menyakiti dirimu? Agar kamu tidak merasa tenang dengan orang itu dan bergeser merasa tenang dengan Allah. Innama ajrol adza ala aidihim kai la takuna sakinan ilaihim. Jadi Al-Hikam itu mengajarkan kita untuk selalu mengambil sisi positifnya. Jadi cara gampangane ngono, cara dibenci tanggoe utawa disakiti tanggoe itu ndak lah apa ya tanggoku kok gak apik karo aku. Tapi mungkin barokahe tanggoku gak apik karo aku tak nang omah ae, tak maca Quran ae. Nah, itu. Jadi diambil sisi positifnya. Jadi kenapa Allah menjadikan orang lain membenci dirimu, orang lain melakukan satu hal yang menyakitkan dirimu agar kamu tidak merasa tenang, agar kamu tidak merasa nyaman dengan orang itu, lalu bergeser merasa nyaman dengan Allah,
Jadi an kulli syai'in hatta la yusghilaka anhu syai'un. Misalnya wong rumah tangga, Pak, wong rumah tangga jenengan kali bojone jenengan pamane nek rukun niku kan ya wis gak kira tahajud to, Pak. Nek rukun kan gak kira tahajud. Tapi karena ndak rukun, pencereng-pencerengan pamane. Nah, barokah bojoku tak jak ngono gak gelem, wis saiki tak tahajud ae. Nah, jadi Allah menyetel istrinya jenengan gampangane menyakiti jenengan. Nah, itu biar jenengan bergeser bernyaman-nyaman ria dengan Allah, yaitu melalui mungkin membaca wirid, mungkin sholat tahajud. Jadi mboten usah dianalisis, Pak. Jenengan ingin menerapkan al-hikam, gak usah dianalisis. Lah kok bojoku kok keren temen karo aku, kok ngomel-ngomel, mboten usah dianalisis. Langsung diambil sisi positifnya saja. Wah, barokah dibentaki bojo wis tak njukuk sajadah, tak wudu, wis tak tahajud. Ngoten. Nggo kali koncone ngoten, kali koncone, kali tanggoe gitu. Itu yang dimaksud innama ajrul adza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. Arada ayus ijaka an kulli syai'in hatta la yusghilaka syai'un. Hatta la yusghilaka anhu syai'un. Jadi selalu ambil sisi positifnya, sisi hikmahnya. Sering saya sampaikan bahwa setiap kejadian teng donya niku, nek ngangge teori hikmah niku selalu ada hikmahnya. Bahkan sing secara lahiriah bertentangan dengan syariat pun itu pasti mengandung hikmah dan kebaikan. Cuma kita tetap harus istilahnya nurut atau mengikuti panduan syariat. Tapi kabeh kedadian teng donya niku mesti wonten apike. Masa kejadian itu bertentangan dengan syariat, bertentangan dengan syariat. Cuma kita ndak boleh beralasan wong ngono iku ya ana hikmahe. Dadi ya wis ora usah dituturi, ora usah dianu, mboten saged. Jadi kita tetap menjalankan syariat, tapi dalam hati kita harus tetap yakin bahwa setiap yang dikehendaki Allah itu pasti mengandung kebaikan. Pasti mengandung kebaikan. Idza alimta, niki pun ganti bab. Idza alimta anna syaitana la yaghfulu angka. Idza alimta nalikane ngerti sapa sira. Anna syaitana sak temene setan iku la yaghfulu, ora lalai, ora lali sapa setan angka saking sira. Fala taghful, mongko aja lali sira anta ya sira aman saking zat nasiatuka kang utawi kendaline sira iku biadihi ing dalam kekuasaane man. Kalau kamu sudah tahu bahwa setan tidak mungkin lupa menggoda kamu, kalau kamu sudah tahu bahwa setan tidak mungkin membiarkanmu melaksanakan ketaatan, maka kamu juga jangan lupa pada zat yang bisa menyelamatkanmu dari setan itu. Gampangane nek cara gampangane, setan itu gak mungkin lali nggodha awakmu. Dadi awakmu ya aja lali nang zat sing iso nglindungi awakmu, ngoten nggih. Jadi mungkin nek jenengan lali kan bahaya, Pak. Setan tidak pernah lupa dengan tugasnya, yaitu menjerumuskan kita. Nah, kita lupa minta perlindungan pada zat yang mengendalikan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ya katut mengke. Jadi idza alimta anna syaitana la yaghfulu angka fala taghful anta amman nasiatuka biadihi. Nah, ini termasuk barokai
barokai Allah dadekno setan, barokai Allah dadekno setan. Biar sampean itu tetap merasa punya musuh. Wong nek duwe musuh, itu kan cenderung mencari perlindungan. Nah, nek cenderung mencari perlindungan, nah itu kita kembali kepada Allah. Makanya musuh itu ya kadang-kadang penting, Pak. Musuh itu kadang-kadang penting. Tapi secara syariat ya ora ono. Kita harus bermusuhan itu mboten. Tapi musuh itu kadang-kadang penting untuk membuat pasukan solid. Itu harus ada musuh. Untuk membuat seseorang mandiri itu biasanya nggih duwe musuh. Nek cara wong dodolan itu dipesaing. Jenengan nek dodolan barang gak ono sing ngembari. Oh niku santai-santai mawon jenengan. Gak maju-maju. Tapi nek ono sing ngembari akeh, oh sampean kan otaknya bergerak, belajar. Wah, iki piye carane yo? Iki sing dodolan kerupuk wis akeh. Piye carane kerupukku iso laris timbang kerupuk wong liya. Akhirnya jenengan tergerak untuk mencari strategi-strategi, ya. Tergerak untuk mencari hal-hal yang bisa memajukan diri Anda. Makanya zaman biyen ketika ada musuh bersama, common enemy, zaman London itu nggih wong Indonesia nggih bersatu, Pak. Bersatu. Karena apa? Karena ada musuh bersama. Jadi gak peduli agamane Islam, gak peduli agamane Kristen, gak peduli agamane Konghucu, dadi siji perlune ngelawan musuh. Nah, itu harus kita terapkan juga dalam memandang setan, Jadi mergo setan niku gak pernah lalai untuk menggelincirkan diriku, maka aku juga tidak boleh lalai untuk tetap mencari perlindungan pada Allah Subhanahu wa taala. Teng sarai niki malah niki teng sarai wong setan niku ini cara tiang-tiang sufi, tiang-tiang sufi kelas atas. Setan digawe Gusti Allah iku wong kanggo mulyakno manusa. Gusti Allah itu banget apike. Allah itu begitu maha baiknya. Begitu memuliakannya manusia. Sehingga manusia nek nglakoni kesalahan iku digolekno kambing hitam. Niku teng sarai ngoten. Setan didadekno Gusti Allah nang donya. Iku kanggo apa sih? Kanggo kambing hitam. Nek cara teng sarai niki, kanggo kambing hitam. Kan secara hakikat tindakan baik maupun buruk itu kan Allah yang menciptakan. Ini secara hakikat. Cuma teng tasawuf, dalam ajaran tasawuf itu kan akhlak, Pak. Sampean akan menjadi orang yang sangat tidak sopan ketika menyandarkan perbuatan jelek pada Allah. Lah terus apa, Pak? Wong khairihi wa syarrihi minallah, kan gitu. Kelakuane manusa iku hakikate elek apik iku Gusti Allah sing dadekno. Tapi nek awakmu nyandarno perbuatan jelek nang Gusti Allah, iku awakmu gak sopan banget. Lah terus apa, Pak? Nah, itulah fungsi diciptakannya setan. Sampeyan sandarno setan ae. Oh, memang ngoten nggih definisi ini. Walas tangi subuh jam 7 awan rek ngono. Wah, setan iki ngoten mawon nggih. Setan. Ampun. Wah, sing ngene ya kabeh kersane Gusti Allah lho. Gak oleh, Pak. Aku tangi jam 7 kawanan gak subuh iki ya.
kabeh kersane Gusti Allah lho, mboten angsal, mboten angsal. Meskipun hakikate nggih ngoten, Mbak. Tapi nek sampean sandarno ning awake dhewe iku kan karo Gusti Allah iku aja, gampangane aja, manusa iku tak mulyakno. Kowe nek nglakoni elek, nek nglakoni tindakan yang bertentangan dengan syariat, sandarno nang setan. Jadi setan dijadikan sebagai tisu bagi manusia. Itu menunjukkan betapa Allah itu memuliakan manusia. Salah iki lho, wis karuan salah. Iku gak oleh ngakoni dhewe. Wis aja ngakoni dhewe, sandarno setan. Nah, untungnya setan kan ya ndak merasa dicemarkan nama baiknya to, Pak. Sing ngoten mawon, nek keliru, nek tindakane keliru jenenge manusa ya, ngelanggar syariat mamane. Niku wah ini gara-gara setan tok ya, sing ngoten mawon. Ampun gaya-gaya bertauhid, gaya-gaya hakikat tapi ndak sopan. Oh, itu malah berpotensi menyinggung Allah. Dan itu di surat Al-Kahfi kan diajarkan, Pak ya. Jadi Nabi Musa waktu berjalan-jalan dengan pengawalnya yaitu Nabi Yusha bin Nun, ya, seorang nabi tapi bukan seorang rasul. Yusha bin Nun itu kan nggawa iwak sing wis digoreng. Jadi Nabi Musa takon nang Gusti Allah, "Ya Allah, bagaimana saya menemukan Khidir? Bagaimana saya menemukan Nabi Khidir?" Begini Musa, kamu membawa ikan yang sudah digoreng. Nah, nggawa iwak sing wis digoreng. Engko nek iwak iku ucul, ya iku nang kono iku ana Nabi Khidir, kan gitu. Akhirnya dikawal Yusha bin Nun, itu Nabi Musa kan berjalan terus wis berjalan wadoh nggih, pinten-pinten kilo ngoten. Terus iwake niku ucul. Iwake ucul. Tapi mboten weruh, nggih, mboten weruh. Roh-roh iku wis kliwat wadoh. Wis kliwat wadoh. Terus Nabi Musa ngomong teng pengawale. Yusha, aku lesu, wae sarapan. Ayo sarapan. Jarene Yusha bin Nun, loh, anu Nabi Musa, ikannya tadi sudah melompat di sana tadi. Loh, awakmu kok gak ngomong? Yo, momen itu yang saya cari, ikan melompat. Karena jarene Gusti Allah, engko nek iwake wis mencolot, ya nang kono ana Nabi Khidir. Awakmu kok gak ngomong? Jare Yusha bin Nun, wa ma ansanihu illa syaitanu an adzkurah. Kan ngoten ayate niku. Anu Nabi Musa, kula lali ya. Wis setan iki sing gare lali. Ngoten. Padahal hakikatnya yang membuat lupa siapa? Ya Allah. Tapi di situ wa ma ansanihu illa syaitanu an adzkurah. Itu ajaran, ya, panduan bagi kita kalau melakukan tindakan yang melanggar syariat itu jangan sampai disandarkan pada Allah meskipun secara hakikat benar. Disinilah konteks atau implementasi dari istilah al-adab qoblal ilmi. Al-adab qoblal ilmi. Kesopanan itu harus didahulukan daripada pengetahuan. Atau kesopanan itu harus dikedepankan daripada kebenaran. Kebenaran tapi menyinggung itu ya mboten sae, Pak. Apa maneh iki sing berpotensi tersinggung Gusti Allah. Wah, malah bahaya, Pak. Bahaya. Jadi meskipun hakikatnya seperti itu, tapi jangan sampai perbuatan yang melanggar syariat itu disandarkan pada Allah. Saya kadang-kadang kan boten sok hakikat, sok tauhid terus gak sembahyang. Wah,
Aku sembahyang gak iku wis dikersakno Gusti Allah. Walah. Itu so hakikat tapi ndak punya adab kan. Aku gak sembahyang, aku nglakoni elek ini iki kabeh wis dikersakno Gusti Allah. Wah niku mboten sangat tidak sopan. Oh nek jenengan keberatan ya setan mawon dikambing hitamkan. Walah aku mau pengen tangi jam 4 tangi jam 7 awan wis. Iki gara-gara dikemuni setan ya aku. Wong setan mboten protes mawon Pak ya. Wong setan niku mboten istilahnya mboten dikdaya, mboten perkasa teman-teman. Setan itu hanya meridu, memberi inspirasi, ngoten-ngoten mawon ya. Memberi inspirasi, memberi ide sing ujung-ujungnya kok ngelanggar syariat. Nggih namung ngoten setan niku. Jadi wonten hikayah nggih. Wakila Abdullah bin Umi Maktum yang buta, sahabat yang buta. Ini kan sregep banget jamaah teng masjid. Padahal rumahnya dari rumah ke masjid itu kan agak jauh. Nah, suatu hari di Madinah itu habis gerimis, jalanan licin. Nah, Abdullah bin Umi Maktum ini melaku timi teng masjid, ajeng jamaah subuh. Melaku jenenge wong wuta Pak melaku timi kebleset tiba itu sampai berdarah tapi dia ndak pulang, tetap berangkat ke masjid, tetap jamaah kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisuke isu-isu sadurunge berangkat nang masjid ana wong. Pak Abdullah ajeng teng masjid. Nggih. Monggo kula tuntun. Tuntun, Pak. Dituntun wis tekan masjid. Wah, matur nuwun nak ya. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun banget, Pak ya. Iki sampean tak opahi, Pak. Dikai cara kene mungkin dikai duit ya. Iki sampean tak opahi ya. Terus mboten usah. Kula ikhlas kok nuntun niku. Niku hari pertama. Hari kedua tiyang niku muncul malih. Pak Abdullah ajeng teng masjid. Nggih, monggo kula tuntun. Sik mboten kepleset. Dituntun. Mari ngono. Wis napa tekan masjid. Walah Pak, sampean sik apian nih Pak, anggere isu kok nuntun aku. Iki sampean tak hadiahi serbanku Pak ya. Wis mboten usah, mboten. Hari ketiga ngoten malih. Pak Abdullah ajeng teng masjid, nggih, monggo kula tuntun. Sik mboten kepleset. Dituntun terus sampai di masjid mau dikasih hadiah. Ya ndak mau lagi. Aku mari panen kurma, Pak. Niki kula sekali kurma. Bos mboten usah. Wis kula mboten usah. Nek sampean tak kei apa-apa gak gelem, ya wis tak dongakno, muga-muga sampean diridhoni Gusti Allah. Mboten jarene. Lho, kaget Abdullah bin Umi Maktum. Lho iki aneh. Tak dongakno oleh ridhone Gusti Allah kok mboten jarene. Sik, Pak. Sampean niku jane sapa jarene? Aku ki setan, Pak. Niku wonten teng riwayat. Aku ki setan. Lho. Setan kok nuntun jamaah, sampean niku setan model apa? Setan kok nuntun aku jamaah nang masjid. Dadi akhirnya ngene lho Pak Abdullah. Aku iku diseneni karo istilahnya pimpinanku. Wingi sampean ape berangkat nang masjid tak plesetno nganggo watu. Sik tiba, mari ngono sampean mulih gak sida jamaah. Lah kok sampean tetep berangkat jamaah. Gara-gara iku dosane jenengan iku di sepuro
separo karo Gusti Allah jarene. Di sepuro separo Gusti Allah karo Gusti Allah. Lah, iki nek sampean berangkat nang masjid kepleset maneh terus sampean tetep berangkat entek dosane sampean. Rugi aku. Jare setane niku. Gara-gara iku aku malah dilokno karo pimpinanku. Nggodho aja ngono carane godho liyane ae. Akhire lah makane sampean telung dina iku tak tuntun terus. Cek ora kepleset. Engko nek sampean kepleset maneh terus tetep berangkat nang masjid, tetep jamaah subuh. Walah, yo entek resik dosane sampean. Walah, jadi setan menggoda itu begitu halusnya, begitu halusnya. Jadi setan menuntun wong supaya jamaah. Gara-gara niku wau. Jadi yang memelesetkan pertama itu nggih setan niku wau. Karepe iku nek wis kepleset tiba terus terluka kembali ke rumah, kan gitu. Dadak gak tetap berangkat. Rugi deh, waduh. Wes, rugi serene ngoten. Wis sesuk tak model sing liya ae. Akhirnya di model niku wau. Jarene Abdul Maktun, kadhek man didongakno oleh ridhone Gusti Allah kok gak gelem jarene. Wah, dasar setan iki ngoten. Jadi setan itu diciptakan Allah dalam rangka agar hati kita selalu tergerak mencari perlindungan pada Allah Subhanahu wa taala. Nah niki ja'alahu laka aduan liyuhawwisyaka bihi ilaihi wa harraka alaika an-nafsa liyaduma iqbaluka alaihi. Ja'ala ndadekno sapa Allahu ing setan laka kedue sira aduan ing musuh. Aduan ing musuh. Liyuhawwisyaka supaya ngarahno sapa Allah ka ing sira bihi kelawan setan ilaihi maring Allah. Wa harraka lan gerakno sapa Allah alaika ing atase sira an-nafsa ing nafsu syahwat. Liyaduma supaya langgeng supaya tetep apa ikbaluka madhepe sira alaihi ing atase Allah. Nah ini jadi ja'alahu laka aduan liyuhawwisyaka bihi ilaihi. Allah menjadikan setan menjadi musuhmu agar kamu selalu tergerak untuk mencari perlindungan pada Allah. Soalnya sudah menjadi sunatullah, wong iku nek ora ditekan, iku ya ora iso kuat. Wong nek ora ditekan, iku ya ora iso kuat. Orang kalau tidak di deadline itu ndak akan semangat. Nah, orang mencari perlindungan dari Allah itu umpama gak dikai musuh ngono ya santai-santai jenengan. Santai gak ana sing ngriwuki kan ngoten. Berhubung ana sing ngriwuki, nah kita akan semakin bersemangat. Sebab energi orang itu lebih besar karena ketakutan daripada karena keinginan. Tenagane wong iku biasanya muncul iku nek menghindari sesuatu yang dia takutkan daripada menginginkan sesuatu yang dia inginkan. Umpamane wonten jurang wombo, ana jurang wombo dikai papan cilik ngoten. Terus sebelah jurang itu dikai duit 100 juta. Sampeyan tetep mikir, Pak. Wal, tetep mikir. Masa pengen entuk duit 100 juta nih, Pak. Tapi wal, iki sekali kepleset kejegur jurang mati aku. Jadi semangatnya itu ya nggak begitu semangat. Tapi jurang ngombo dikai papan
Gurune sampean dikai macan. Oh, beda maneh, Pak. Mencolot mesti. Gak mikir jenengan. Wah, ini gak mencolot mati ya mesti ngoten. Aja maneh ana papane, gak ana papane niku sampean akan berusaha mencolot nggih. Jadi kekuatan orang karena ketakutan itu lebih besar. Lah, ya mungkin dalam rangka itu Allah ndadekno setan itu. Ndadekno setan sebagai peridu, sebagai penggoda. Manusa iki cek wedi. Ah, wis nang donya pisan ae kok kegoda setan lah. Dadi gawe aku kira. Cek gak kegoda setan, aku tak mepet, aku tak takorup, saya tak minta perlindungan pada Allah. Jadi ja'alahu laka aduan liyuhawisaka bihi ilaihi. Jadi Allah menciptakan setan itu dalam rangka agar kamu selalu mencari perlindungan pada Allah. Wa harraka alaika an-nafsa liyaduma iqbaluka alaihi. Begitu juga Allah menciptakan nafsu syahwat di dalam dirine panjenengan sedaya agar napa niku? Agar atine jenengan niku selalu menghadap pada Allah. Ya minta perlindungan dari nafsu syahwat niku wau, ya. Nafsu syahwat niku wau. Sampai sering digawe pembukaan ngoten tawi donga wa a'udzubika min syururi anfusina ngoten nggih. Jadi min syururi niki a'udzubillahi min syururi anfusina kan ngoten. Ya Allah, aku minta perlindungan padamu dari kejelekan-kejelekan nafsuku, dari kejelekan-kejelekan nafsuku. Jadi boten dari kejelekan orang lain boten, Mbak. Ya. Jadi trik-trik tasawuf atau strategi-strategi tentang tasawuf itu bukan dalam rangka kita memvonis atau menilai orang lain boten, tapi dalam rangka kita terapkan untuk diri kita sendiri. Untuk diri kita sendiri. Niku tentang setan, tentang setan. Jadi setan itu harus disikapi sebagai musuh, ngoten mawon nggih. Nggih, jangan dibesar-besarkan berlebihan. Kadang-kadang kan wonten tiyang saniki digedhe-gedhekno. Wah, godane setan ku luar biasa. Kowe Mas yo saleh, Mas yo engko nek digodha setan. Contone Kiai Barsesa lho, mboten sangoten biasa mawon. Malah nek menurut Al-Qur'an itu godaan setan itu atau kekuatan setan itu lemah. Inna kaidas syaitoni kana dhaifa. Inna kaidas syaitoni kana dhaifa. Mboten enten ing Qur'an niku inna syaitona ala kulli syai'in qadir mboten enten. Sing maha kuwasa, sing maha perkasa niku namung Gusti Allah ya. Jadi mensikapi setan itu ya anggap sebagai musuh, anggap sebagai penggoda. Niku guys sebatas itu saja ya. Nggak usah berlebihan takut pada setan sehingga menjadikan tidak pede, menjadikan tidak nyaman berhubungan dengan Allah. Soalnya wong ya Pak, ceritane wong alim Kiai Barsesa iku murid swidak ewu bisa sholat di atas udara masih saja tergoda dengan setan. Dalam salah satu riwayat Kiai Barsesa itu bukan termasuk golongannya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Itu entah Bani Israel, entah apa, beda Pak. Umatnya Kanjeng Nabi, umatnya Kanjeng Nabi Muhammad itu ummatun marhumah, umat yang dikasihani, umat yang disayangi oleh Allah. Jadi kula jenengan sedaya syukur merga didadekno umat Kanjeng Nabi. Iku wis jane wis cukup, Pak. Kelase Nabi Musa mawon berdoa, ya Allah, andaikan aku engkau jadikan umatnya
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa niku lho, iri, Pak. Iri pengen dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kula jenengan wis dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad kok gak syukur niku nggih kebangetan kan gitu. Kalau sampai teng kitab Nasoihul Ibad itu kan wonten. Jadi Nabi Adam itu kan memang secara lahiriah itu kan diciptakan sebelum Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi kan hakikatnya kan sudah tahu bahwa nanti itu umatnya Kanjeng Nabi Muhammad itu umat yang terbanyak, umat yang dikasihani dan sampai berkata seperti itu. Bejo banget umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku iku nang swarga terus nglakoni dosa. Gara-gara nglakoni dosa aku ditokno ke swarga. Niku dawuh Nabi Adam teng kitab Nasoihul Ibad. Aku iku nang swarga terus nglakoni kesalahan, kesalahan kelasé Nabi lho Pak, mboten kesalahan kados kula jenengan mboten. Gara-gara nglakoni kesalahan ditokno ka swarga. Nek umate Nabi Muhammad gak ngono. Nglakoni kesalahan mari ngono taubat dilebokno swarga. Lho aku kuwi asale nang swarga, salah ditokno karo Gusti Allah. Lah umate Nabi Muhammad kok iku gak ngono. Nang donya salah tobat di sepuro malah dilebokno nang swarga. Ngoten. Terus dawuhe malih, aku nglakoni salah itu gampangane pakaianku copot. Pakaianku copot. Akhirnya udo. Umate Nabi Muhammad yo masa nglakoni salah apa wis. Yo gak copot. Napa? Pakaiannya itu kan copot. Ndak sampai gampangane malu atau dipermalukan di depan orang banyak itu mboten. Pancen salah satu adate Gusti Allah niku moho nutupi sesuatu yang tidak baik, mau nutupi sesuatu yang tidak baik, termasuk tindakan-tindakan dosa hamba-hambanya. Itu biasanya awal-awalnya ditutupi karo Gusti Allah, ditutupi. Ono wong maling, ono wong zina, kok konangan, biasanya sudah bukan yang pertama, biasanya loh Pak, biasanya. Jadi pertama konangan langsung ya sanggep ae si banget sayangi Gusti Allah nang aku. Gampangane ngutil pisan kok langsung konangan. Akhirnya kan ndak diulangi lagi kan ngoten. Nggih ngoten mawon. Dadi ana wong nglakoni dosa pisan kok langsung konangan. Iku biasane banget disayangi karo Gusti Allah. Aja nglakoni ngono, akhirnya di der-der. Tapi nek wis biasa nglakoni dosa, itu biasanya untuk yang pertama itu ditutupi, ya, ditutupi. Makanya ada hadis qudsi bukan hadis qudsi, hadis nabawi. Dawuh Kanjeng Nabi, setiap umatku itu akan diampuni dosanya. Ilal muhajirun. Kecuali orang yang malah menceritakan sendiri kesalahannya. Jadi jenengan mboten nangsal Pak, dalam rangka kula kan jujur Pak Ustadz mboten nangsal. Kalau di masa lalu atau kapan suatu ketika jenengan pernah melakukan dosa, melakukan kesalahan dan ndak ketahuan, mboten usah diceritakno Pak. Gue nang jenengan critakno jare. Apa maneh diceritakno nang anake. Wah. Wis sampean aja nek kuliah aja pacaran nak yo. Bapak ae biyen pacaran
wis sampean aja ngono. Oh, ndak boleh, Pak. Sampean harus gaya-gaya ndak pernah pacaran. Aja pacaran nak yo nek kuliah sing temenanan. Sampean gak tahu pacaran, Pak? Gak. Ngoten mawon. Masa sampean biyen tahu pacaran ngoten mawon. Soalnya bahaya, Pak. Bahaya. Sampean niati jujur, tapi ini akan menjadi inspirasi untuk orang lain. Anak sampean kok cara pacaran ngono wani, Pak. Oh, bapak biyen pacaran. Saiki gaya tok khusuk, biyen yo pacaran ternyata. Ngoten. Tapi nek jenengan ndak pernah membongkar aibnya itu, insya Allah akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Ada hadis lagi, man satara aiban satarahullah yaumal qiyamah, ya. Man satara mukminan, man satara aiban. Pokoknya barang siapa menutupi aib seorang mukmin, maka Allah akan menutupi aibnya nanti di hari kiamat. Nah, pertanyaannya, sampean kan juga seorang mukmin, kan gitu. Sampean kan juga seorang mukmin. Nek sampean nyeritakno eleke sampean, berarti kan nyeritakno aib dhewe kan ngono. Nah, sekarang itu kadang-kadang enggak. Alasannya ku sok jujur tapi keliru, mboten angsal, ya. Wis sok suci lah, ya. Sok suci lah sing niku sing apik. Nek berkaitan dengan pernah pacaran, pernah umpamane melakukan apa, ya wis ditaubati, wis berhubung gak ono sing ngerti ya wis disimpen ae, kaya gak tahu nglakoni. Nek sampean umbar, wah bahaya. Itu bisa menginspirasi untuk dilakukan orang lain, dilakukan anak sampean, terus nek sampean tokoh ya jamaah ya akhirnya terinspirasi. Wah, gak apa-apa ngene iki, bujui wong titik-titik gak apa-apa lho, gak apa. Pak Yai lho ceritane ngono, kok ngono jamaah iku akhire. Ya sampean dadi kiai ya harus sok-sok suci ngoten, Pak. Bujui dosa. Sampean gak tau bujui Pak Yai? Gak. Masa nang atine iku gak bendino pamane. Mboten napa-napa, cuma dalam rangka menjaga stabilitas syariate Gusti Allah, ya. Jadi kullu ummati mu'afan ilal muhajirun. Semua umatku dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah kecuali orang yang menjelaskan aibnya sendiri, ngedeng. Muhajirun itu ngedeng no perbuatan eleke. Nah niku ja'alahu laka aduan liyuhawishaka bihi ilaihi wa harraka alaika an-nafsa liyaduma iqbaluka alaihi. Berhubung jenengan itu juga punya syahwat, yang mana syahwat ini selalu mengajak Anda untuk berbuat tidak baik, berbuat yang berlawanan dengan perintah syariat, maka jenengan jangan lupa untuk selalu mencari perlindungan dari Allah. Jadi iku hikmahe kena apa Gusti Allah ndadekno setan, kena apa Gusti Allah ngekeki nafsu syahwat teng kula dengan sedaya. Jadi nggak usah minta nafsu syahwat kita dihilangkan, malah mungkin nek dihilangkan mboten angsal gak pahala dengan ya Allah hilangkanlah nafsu syahwat saya. Wah, nek syahwate sampean dihilangi ya sampean ndak dapat pahala. Berhubung sampean duwe nafsu syahwat pengen ngelakoni tapi gara-gara perintah Gusti Allah jangan lakukan, terus sampean ngempet. Nah, baru kayak ngempet itu mendapat pahala. Man asbata li nafsihi tawadhu'an fa huwa al-mutakabbiru haqqan. Wallahu a'lam bissawab. Mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.